Israel in ah Iran a kap vai tawh kisai in ah a nunung update tawm khat gensukna nei hi lehang pen Iran te i makai Khamenei pen munbitna ah pai khin ta hi, bu khin ta hi ci-in ah zong a genkhia om hi. Hih Israel te in ah a kapna uh tawh kisai in ah pen Iran te i mun thupi mun 30 kim bang pen kapna nei hi. Hih kapna sung panin ah a kumpi inn a kipanin ah thukhante i phualpi a omna uh innpi zong pen tua sung a 30 a kapna sung va zong kihel hi. Dina i gen Iran in ah gam nga a kapna sung panin ah UAE a kapna panin ah mi khat in ah a nuntakna bei lua hi ci-in ah zong social media zong a gen om hi. Hih rocket a kapna tawh kisai US, UAE lam panin ah vanlam dalna tawh zong a kapkhiat zong pawlkhat zong om hi tuak hi. Hih Israel te in ah Iran a kapna tawh kisai in ah Iran kakoyi usi chok Chief of Defense pa pen si hi ci-in ah zong a gen om hi. Hih tawh kisai in ah bel kician siset lian nai lo in ah Iran in ah a Qatar a kapna tawh kisai in ah Qatar te lam panin ah hih bangin ah nasepna ong nei Iran te pen mawhpaihna ka pia uh hi ci-in ah pulakna zong nei uh hi. Iran te in ah a Qatar a kapna hangin ah a Qatar lam panin ah pen a innsia losia tampi tak zong om in ah hih vanlam dalna, thautang dalna Qatar lam panin ah zong bel a kapkhiat pawlkhat zong om hi mah leh a vekin ah bel kidal zo sam lo hi tuak hi. A kapkhiat theih loh, ci-in a kapkhiat man loh pawlkhat pen tua tan ciang dong zong a gingging om lai ahihna media te in ah pulakna nei uh hi. Iran ten pen USA a thukkikna in ah Middle East a galvan a koihna tuamtuam mate Qatar, Kuwait, Bahrain cih a kipan UAE cihte pen a kap kawikawi hi in ah hih a kapna tawh kisai in ah hih missile te mate rocket te a gamla kapna cihte zang nai lo maw? Hypersonic a pa a kihel ci-in hypersonic thautang cihte zong zang nai lo hi. USA te lam panin ah zong pen a galvan a nasia mahmah cih zatna tua tan ciang bel kithei nai lo maw? Amah pen a kido kikapna om om lai hi in ah a si a liam ci ei zongin ah koici dan a kikap cihte pen kician siset lian in ah pen a thei pen kuamah kiom nai lo hi. Kikapna sung panin ah media te khat in ah a genna pen bangci gen hiam cih leh Israel in ah pen hih bom a khiatna pen amau Iran te i galkap ci dih a, hih a makai lamte uh ci ni maw, tuate omna mun ngim in ah a kap uh ahi hi. American lam panin ah pen hih a makai uliante ngim in ah na sem nawn lo in ah amau pen a huat penpen uh nuclear rocket bawlna, galvan bawlna, tuate a huat pen uh ahih manin ah tuate bek mah target in ah nei in ah a kap uh ahi hi. Iran in ah pen a rocket a tuk nading mate, a sau tuk, a nai tuk cih pen a nei hi in ah tua tu ciangciang a Middle East a USA te galphual a zatna a kapnate pen a nai tuk penpente a zang hi in ah a zang tuk penpen zang le zong pen American dong a kap thei ding thautang a nei hi in ah ahi zongin ah nam khat bek a zang pan uh ahi hi. Tua tan ciang pen Iran i thukkikna ci ni mate tawh kisai in ah amau pen galvan hoih pipi a sau a tu thei tampi tak nei hi mah leh tuate zang nai lo in ah a kim nai huai Middle East a USA te i galvan koihnate a kap hi phot in ah hih a Qatar cih zongin ah UAE, Kuwait cihte a kap a do cih bang hi lo in ah a tua munte a USA te i galvante a kap hi phot in ah amau lam panin ah zong kidawm mahmah lai phot suak ve maw? Tua dan teng hi phot in ah amah tu laitak thu ahih manin ah a kician lian in ah tua ci tua ci cih pen a trend media te in ah zong a thei khin kuamah om lo in ah amau i muhna tantan le theihna tantan hi ciang hi phot in ah a hun zui in ah a thu le la piangte zong gen toto lai ding hi hang.